Nyob rau ntiaj teb no ces tiaj dav tshaj plaws. Sab av tab pw, ib ntsaus muag lawm, ib ntsaus muag tag lawm. Dleb tag tag lawm. Tuaj tau 30 tawm nas this no ces yeej tag li no nkaus xwb lauj. Tuaj nrog ua tuaj ces yeej dlaav li no xwb lauj. Hav zoov txwj hav zoov laug mas sab li sab. Cov es tuaj npuv npawj teb chaws no, tuaj ntuv hav zoov txwj hav zoov laug mas ntshe npua teb kauv dlais mus lwj mas ntshe yuav coob heev. Cov ntoo luj luj qhuav qhuav taag thaum no mas ntoo txwj ntoo laug xwb, xyov luag tej muab kaw coj mus muag noj muag haus nkaum li caag li lawm. Tej tsob luj mus no pem no na, thawv tsheb dhawv mas yaj qhov plawg lawm. Nyob tej teb chaws toj sab, nquab mas yog tej tug no luj tsis luj lug li os. Nquab taug xwb os. Ib ntsaus muag ntuj, tim tej roob dlub tid mas ntshe kauv mus lwj mas ntshe yuav kaab mas ntshe qawj qeeg xwb lauj. Tuaj taav tsam no los yeej tag tug li tag tug no xwb, qos ntoo xwb. Teb chaws no mas puab ua qos ntoo zoo li zoo. Ib ntsaus muag qos ntoo xwb. Teb chaws no mas puab tsis tau ua laj ua teb li lawm. Puab tsis tau ua laj li lawm. Ua qos ntoo nkaus nkaus xwb, dlej mas ntau, dlej lwam lug. Puab mas tom ntej no mas thaum twg puab mam li ua laj li. Dlej ces yus tej kwj hoob no ces dlej xwb, ntseg ntshe coob heev os. Tej no ces dlej xwb. Ub, tej ib ntsaus muag ntuj pem ub, tag dlaav tag tag li lauj. Mus pem Vaj Tsawb os, Vaj Tsawb nyob pem toj pem no. Los mus txug tim Vaj Tsawb mas, Vaj Tsawb mas haib heev lauj. Av tab pw Vaj Tsawb, av tab pw, dlhau av tab pw tuaj dleb li dleb hauv. Qos ntoo li qos ntoo xwb. Tej no ces dlej ua laj xwb las, dlej tw ywb yees xwb las. Dlej luj, dlej mas, lub caij ntuj nag no mas dlej nyaab tej no tag lawm. Tej kev tsheb no ces dlej dlej xwb. Ub, ib lub paag luj pem no, pem qhov lub nplais pem no. Dlej los luj heev nyob pem no. Ntawm qhov yog sau soov hov, qhov yog sau soov lub paag tub ncab huv, tsis yog paag dlej huv, yog ib nom dlej sav. Tus nom dlej luj ntag. Qos ntoo qos ntoo xwb, nplooj mas ntxeev dlawb vog xwb. Hav zoov txwj hav zoov laug, tej tus ntoo mas ntshe puab, tej tus no zoo ntoo puab tseg ca sab li sab ub. Luj li luj, ib puag tsis taag. Ntoo txwj ntoo laug no los tuaj npuv npawg tej no mas ntshe sov, quav lab quav cum quav dlais tej mas ntshe coob heev, muaj zoo phom mas txhaj tuaj nyob laib. Tsis muaj zoo phom mas nyob tsis tau. Zag no ces tuab neeg muab noj tsuag, no mas noj tsuag zog no. Saib cov ntoo xyoob ntoo no mas tseem xyoob ntoo txwj ntoo laug puab tseem ntuv tsis tau taag, tseem tshuav tus puav cov yag yag, puab txhob txwm tseg ca. Tseem tshuav tus puav cov yag no mas, kab tas puab yuav noj puab yeej noj tsis tau ntev npaum caag hab, 10 xyoo no ntag. Teb chaws taj tug. Tim cov tsev dlawb vog tim ub, Vaj Tsawb. Tuaj ib ncau mus ntuj tav tam no tes, teb chaws taj tug li nuav lawm xwb as, yeej tsis tau muab thaij rua mej saib os. Cia li tsis thaij lawm, tes tuaj twb tuaj ntev mam li thaij. Muaj ib tug dlej tsawg tsawg nyob rua tim nuav. Twb thaij lawm ib qho video nyob cia li tawm tim lub caaj tim lug seb suav, lub roob tim lug seb suav ua caag kuv, tej qhov zeb qhov tsua mas dlej luj li luj. Tawm tim lub qhov tsua tim lug dlawb dlawb tim npoo ntuj tim ub ko. Tsaav tsheb ib sab tes tim kauj es tsis tau tes lug nqus rua mej saib ne. Maib ntum, cov no yog maib ntum xwb. Maib ntum hab maib teb xwb lawm. Cov cog ntoo cog dab tsi no tes yog maib ntum xwb. Txhob txwm cog ntawd. Teb chaws no los yeej muaj maib ntum lawm lawm. Maib ntum maib teb xwb. Taj tug dlaav dlaav, nuav nroo ub os suv, tim ub li ub. Nyob toj sab es mus tsis txeeb tsis ntaus, sib tua tej nam laj teb toj roob hauv pes dleb npaum sab li sab, cas tsis tuaj nyob nraag nuav. Taj tug txaav dlaav li dlaav, ib leeg yuav ua 10 hecta los ua, ua tsis paub taag li os puab os. Moob es yuav mus nyob pem roob es, teb tsawg tsawg, laj teb tsawg tsawg, dlej mas luj tsis luj. Txeeb ua laj, laj teb tsawg tsawg ces koj los hov kuv los hov xwb ces tsis txeeb tsis ntaus lawm li. Tuaj nyob teb chaws no ib nraus muag ntuj, tsheej quav pua hecta. Ub yuv, tom nuav mas txhua yog lub tuam ceeb ntsoog luj. Tau tag tag li lauj. Yeej tuaj kev taj li taj, tuaj tus lej li no, ka las tis li no na. Yeej tsis laib leeg li na, txuj kev no na. Tug li tug li na. Taj tug li tug, tsis laib leeg tsheb li os. Dlaav li dlaav, ib ntsaus muag rua tim ntuj, lub roob dlwb tid mas ntshe yuav muaj kauv npua teb heev. Npua rau taus mas ntshe yuav pw tus pov tim ko ntag. Npua mas tsis has rau tau lus xyaa yim tau li xwb. Teb chaws no nom nplog xwb, nplog mab dlaum xwb, luag tsis tshua yog noj yog haus li peb Hmoob, tsis caum kauv tsis caum npua teb li peb Hmoob. Ub yuv, no tom ub mas haj yam taj tug li lauj. Txuj txij Suav mus ua Vaj Tsawb ces ntshe haj yam yuav taj tug Suav li. Vaj Tsawb ces nyob tim nuv lawm. Cov tsev tim nuv ces yog no lawm. Dawb vog tim nuv ces yog Suav li tsev Vaj Tsawb, Suav dlaiv mas ntshe haj yam dlaav lauj. Qhov twg Suav ua mas haj yam tug haj yam zoo lauj. Tog Suav tuaj ua kag qhov nuav ko, qhov nuav mas qhov dlaav tshaaj plawg lauj, ntsaus muag ntuj lauj. Twb tsis dleb nuav tim ub. Ui, Vaj Tsawb mas ntsuab sib xab no tim ub. Qhov nuav los dleb heev hab lauj. Taj li taj tug li tug. Qaab teb av tab pw, moos xab nam xais. Taj tug dlaav heev. Dlej luj li luj tshoob Suav tej tsawb lug. Tus dlej no tshoob Suav li tsawb lug khuab tej no tab. Tej no Suav li tsawb no, hauv paus tsawb no. Lug pem no lug. Ntsuj quav yeem tej qaab ke no dlej os. Kev tsheb ces txhub kuv no, sab rawv dlej ua kua ntxhais teb chaws no na. Teb chaws no dlej mus ntsis ua kua ntxhais os. Dlej tsis ntshab quas si ho dlej ua kua ntxhais rawv. Muaj tej qho mas dlej ua kua ntxhais os. Ub ywg, tag tug dlaav tag tag, Hmoob tsis ces ntshe tuaj nyob tsis laib nrag nuv lawm Hmoob. Dlej ua kua ntxhais, dlej tsis tas ntshab si ho. Lub caij ntuj qhua yog tiag ntshab ne, lub caij no yog caij ntuj nag ua kua ntxhais. Lub kua nplo ua kua ntxhais dlawb dlawb. Dlej, ub, tus pem no ntshab heev. Qab av tag no, ntshab heev. Ub, tuaj tom no yeej tag li tag dlaav li dlaav xwb. Txug Suav li Vaj Tsawb no, tuaj plas ntev txug no. Ub, kev tsheb ces lwm hnub puab pua yas tuaj hab mas ntshe zoo heev. Tab tom tam no qaab ke qaum kev sab pem sab ntsa mas ua leej tag tug dlaav li yam nkaus. Sab no ces pluj nplais nrog nrau, cov hav zoov nrog nrau ntshe muaj tej lub no tag dlaav li dlaav nrog cov hav zoov nrog ub li hab kuv saib tsis pum nrog ub ces ca le le xwb. Ub, tej tus dlej luj dlej luj pag ntseg nyob tom tej no. Tag tug dlaav li dlaav lauj, cov hav xyoob hav ntoo no ces kuj mas paub has lauj. Muaj ib lub roob, yuav lug tsoog yuav lug thaiv tas muaj roob lauj. Tag li tag dlaav li dlaav tug li tug. Xov tooj thaij zoo no tab sis mas qhov muag saib mas ib nkaus muag. Dleb li dleb os. Ub, dlej luj li luj tej no lauj. Ua laj mas tsis quaj li lauj, tsis sib txeeb dlej li os Hmoob. Kev tsheb mas dlej li dlej xwb. Tej no ces dlej xwb lauj, txeev ua laj li lauj. Txhob tsis sib txeeb peg toj sab koj tuaj nrog av tab pw no na. Ib ntsoov mus ntuj. Tim ub, dleb li dleb puag tim ub. Tuaj plag txug tom teb tsawb tod kuv mam thaij dlua mej saib na. Qhov no tuaj tod lawm, ua hav zoov pov tsawv ces tsis pum dleb teb chaws ces muab hab tso no. Rov qab thaij dlua tod. Muaj peb tsob nyuag ntoo thaiv tsis thaij xwb na. Tim tes teb tsawb no, teb tsawb tim no. Sab no ces lub taj no qos ntoo mas ntau ntau. Lub taj qos ntoo tag li no tuaj li xwb las. Kev tsheb no mas dlha tuaj tus lej ces tsis lees li las, tag li tag tug li tug. Xyoob ntoo luj heev lauj. Cov no mas thaum ub mas ntshe tej lub hauv paus ntoo luj kawg nyob hov lawm os. Thaum ub mas ntshe qos ntxhw qos nyuj qus nyob tej no tag lauj. Ub, cov teb chaws no Hmoob nyob tsis laib, teb chaws no dlaus txawj tso dlaab, Hmoob nyob tsis laib. Hmoob mas tsis muaj cov keej ub, lub loos taj tim ub mas txhaj li yog luj tag tag lawm. Ub yus, tim ub, tsoog tsoog, dleb heev tim ub, tag dlaav heev. Suav ua tsawb tim no lawm. Lub loos taj Suav lub no mas haj yam, Suav ua tsawb tim no mas haj yam tag tug dlaav lawm. Ub, tsom no lub roob dlub tid, nws dleb nws li qub li yuav ua caag lauj. Dlha tuaj dleb mus nuav lub roob cub tim tej nuav dleb nws qub li yog cas no, tej no los ib nraus muag dleb tsis pum nplaj teb li. Suav li pais no tod, sab xis no tod. Ua yus tuaj nrog no tuaj, dleb heev rau tuaj lub nraus muag no tuaj. Qhov ntoo, qhov ntoo, tag tug dlaav tsis dlaav li lub, suav lub mas haj yam ub haib ub. Suav tuaj ua kag rau qhov twg mas qhov ho yog qhov haib tshaj plaws no. Yus tag tug dlaav ntag tas. Nuav mas txhaj li yog tag tug tag tag li lauj, nuav mas lwm hnub mas ua ib lub kheem rau qhov nuav hab. Ua laj ua teb tsaug ces xaab kheem xaab moos rau qhov nuav lauj. Suav cov tsawb tim no mas haj yam tag zoo. Suav cov tsawb no nyob tib nkaus no. Tej no ces yog suav tsawb, yub tsawb mas tseem me me aiv yub tsawb. Ib co tim ub no luj kawg ntau kawg li. Tsaus nti tim no, yub tsawb. Mej qhab tuaj mus khoom. Ub, yub tsawb nyob tim no. Tsawb ces tsaus nti xwb lauj. Yub tsawb ces tsaus nti xwb lauj. Tej no mas tseem yog yub tsawb mog ho cov ntsuab ntsuab rau rau tid ces tub zoo txav lawm. Tsaus nti xwb. Yub tsawb ib txheej tus yeeg tsaus nti no ces yog tag nrho rau pem no lauj. Yub tsawb mas zoo zoo thaij no xwb, txhua tiab tsawb. Thawb, txhua tiab tsawb lauj. Thaij no rau mej saib xwb. Txhua tiab tsawb ces thaij me ntsis me ntsis no xwb.